Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо мас ууһа Алексей Харайданов төрүт инструменнары оҥоруунан дьарыктаммыта быданнаата. Өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан элбэх фольклор бөлөхтөрө кини инструменнэринэн оонньууллар. Ууһу кытта биһиги биир идэлээхтэрбит көрсөн кэпсэтилэр. Ол туһунан кэлэр сюжетка билсэбит. Бу тиидурдара, тиидура диэн бар устуболугар үүнэр бу. Ону булана бу хаас эдде. Бэс ыйыгар уута үүрэр кэмигэр бадык сулой-сулой арахсан кэлиэн курдук тугуна олуйдаххына. Ону бу маттан ой таһаарагын ба. Араана өҥньөххө былыргылар кытах оҥороллор этэ. Улахан мас кытахтары оҥороллор этэ. Эт хоторор иһиттэри оҥороллор этэ. Бу хатыҥ чээрэтэ диэн. Эмиэ бу дус туолар үүнэр. Бэйэтэ улахалары бу маннык эрдэҕинэ мин ыламмын бу. Бу эдилинэн диэн үлэ. Боотур боотур ки эһэни баттаан түүнэн кыйан холобура бу. Бу улана баян тематыгар, бу тематыгар бу манна улана этте доҕос түкү барда бар. Туртас, улар, таяк, бу тойон кыыл имбал. Бу улана үс эһэ оҕото мас хайдыбытыгар олорор. Була дьөһөгөйгө анаан диэн. Күн дьөһөгөй диэн үлэ була. Тиит, тиити хаһан оҥоруу. Бу тас быһыыларын оҥоруу курдук. Дьөһөгөйгө диэн. Ону бу удьурхайынан хатыҥ аллараа түөр удьурхай диэн үүнэр. Ону хатыҥ буолан холоробу Бу манна тугун сиэртибэтин биэрэн бу аһа бүтүнүү манна бара аалар буола олин хата аалар кини. Хатан хагдарыан хайа аалар. Ото бу маны абытай бөҕө материал була бу. Наһаа бөҕө материал. Манан дьэ бу тобулыргылар э дьон хакалар була то буһах уга ангин онно туттар хепкеңин оҥостоллор. Һээкэй иити колмуон оҥороллор. Бу эмиэ тиит ура манныктарынан бу кыыллары арааны туохтары оҥоргун. Уонна бу музыкальный инструменнар хабырхас диэн. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу холобура. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу ансаамбылларга кыра оҕолорго гин туох булар наада. Бу бу тэрилэ айаан диэн. Мас айаан диэн. Мана чүпчүрүйэн оонньуугун. Ото туох таһаараҕын? Звук. Маннык оборон оонньуугун. Ойдуо диэнэ баар була горун курдук буола. Ол булана маннык төттөрү үрүллэр горун курдук. Була оборон оонньууну. Деди курдук. Булана Дьаҕа диэн баар. Оҥоһуллубута ыраатта бу. Түйбэтэ тахаһы буолла. Бу эмиэ тии дурун киллэрэн биттим. Бөттө улуу дьурхайдаах. Ону бу музыка хахсыан оонньунар. Игер араас уҥуох бутахайа оннук маннык. Бутахайда. Теди курдук.